Амш ахҭыс хадақәа ртәы информациатә дырраҭара «Амш еиқәшараҿы» хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩыс деиҭалхуп Гәлиа Кьычба. Аполитикатә репрессиақәа ирылаӡыз, харада хара зыдҵаны ихдырҵәаз ҳтәыла ауааԥсыра ирызку апрофессор Екатерина Бебиаԥҳа лышәҟәқәа 20 рӡыргара мҩаԥысит. 100 шықәса иреиҳауп Аԥсны раԥхьатәи амилаҭ библиотека аадыртижьҭеи. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала, Баҭал Џьапуа Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы иахҵоуп. Асахьаҭыхратә ҟазара арҿиареи акультуратә ҭынхахьчареи рус аҟны илагалазы, ипрофессионалтә ҟазара ҳараки рзы Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵазааит Баҭал Рушьни-иԥа Џьапуа ҳәа азгәаҭоуп атәыла ахада иусԥҟаҿы. Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Михаил Галузин иҿцәажәарақәа руак аҿы Аахыҵ Кавказ азҵаарақәа дырзааҭгылеит. Ҳара ҳлаԥшҳәаа аҟны иаанхоит Аахыҵ Кавказ ашәарҭадара ахьчара азҵаара. Аахыҵ Кавказ азҵаарақәа рзы жәларбжьаратәи Женеватәи аиҿцәажәарақәа ирылахәуп Урыстәыла, Аԥсны, Аахыҵ Уаԥстәыла, Қырҭтәыла, иара убас Америка. Ари аиԥылараҿы аҵыхәтәанҩцәас иҟоуп Европатәи Аидгылеи ООН-и ОБСЕ. Изаамҭанытәу Женеватәи аиҿцәажәарақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп ҳазҭало амза 4-5 рзы ҳәа азгәеиҭеит Михаил Галузин. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра амедиацентр. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҟны имҩаԥысит апрофессор, ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа лышәҟәқәа ҩба рӡыргара. Урҭ рызкуп аполитикатә репрессиақәа ирылаӡыз, харада хара зыдҵаны ихдырҵәаз ҳтәыла ауааԥсыра. Ахәылԥаз аҟнытә анҵамҭа злархиеит ҳкорреспондент Лаура Қаԥшьԥҳа. Ҳахьӡ аныӡаауеит адәы, ҳзыхдырҟьада, ҳажәа зҳәада, слымҳа иҭаҩуан ргәынқьбжьы. Абас ала аԥсахҩы Нестор Лакоба иареи аконтрреволиуциатә бандеи ирымҩаԥҵоу, уи хәдымчы жәларбжьаратәи афашизми аԥсадгьыл аԥсахреи рымаҵура ала, ҳара ҳшьоуӷәатә кодекс инақәыршәаны аус зырмариоу аҭагылазаашьа ахара зду рус аҿы иҟаӡам. 30-тәи 40-тәи ашықәсқәа рааны имҩаԥысуаз аполитикатә репрессиақәа ирылаӡит еиуеиԥшым амилаҭқәа рхаҭарнакцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан ҳмилаҭтә культуреи аҭоурыхи аиқәырхара иазықәԥоз ҳполитикцәа, ҳинтеллигенциа. Ашықәс еиқәаҵәақәа раан харада хара зыдҵаз рыхьӡ амырӡра иазкуп Екатерина Бебиаԥҳа лышәҟәқәа ҩба рӡыргара. Актәи ашәҟәы «Харада хара здырҵаз рызкуп лхаа». Урҭ 187-ҩык ыҟоуп. Аҩбатәи ашәҟәы «Из забвения в бессмертие» рызкуп Гәдоуҭа араион ақыҭақәа Дәрыԥшь, Ҟәланырхәа, Аҷандара, иара убас Очамчыра араион ақыҭақәа ԥшьба, Тамшь, Кәтол, Џьгьарда, Ӷәада. Иааидкыланы арҭ абжь қыҭак рҟынтәи арепрессиа зызкыз рхыԥхьаӡара наӡоит 194-ҩык рҟынӡа. Абас, аӡәаӡәала, Аԥсны иреиӷьӡаз аҵеицәа ашьра рықәырҵон. Иҭадырхон изыхдырҟьоз. Харада ахара рыдырҵон ҳҵеицәа иреиӷьӡаз. Сталини Бериеи рполитика рхы иархәаны Аԥсны ҭадырцәуан, Аԥсны аԥсуа ида. Уи акәын иаҵаҵәахыз ари. Ҳҵеицәа иреиӷьыз ражәа рзымҳәакәа, ражәа ҿахырҵәон, рыԥсҭазаара ҿахырҵәон, жәлар раӷацәа ҳәа ахьӡ рхырҵон. Урҭ зыхдырҟьоз иахьреиӷьыз, Аԥсны ахьырҭахыз, Аԥсны азы рыԥсы ахьҭырхуаз акәын Нестор иеиԥш иҟаз ҳҵеицәа. Рыхьӡ ыӡыр иҳақым. Убысҟан абри адрамтеатр аҟны имҩаԥысуаз арыцҳара ду иаҿагылаша, уи ҿаԥызҽша хҭысуп шәареи ҳареи иахьа иара абри азал аҟны ҳаиқәшәара абри аҟара шықәса анаҩс. Иааизакны арҭ рыҩшәҟәқәа рҟны ирзааҭгылоуп харада хара зыдҵаз 384-ҩык рыԥсҭазаарақәа, урҭ рахьынтә изымхынҳәит 264-ҩык. «Харада хара зду» захьӡу актәи ашәҟәы лхаа аҵеицәа ирызку, нырцәи аарцәи еимаздо цҳауп. Нырцә иҟоу рзы гәаларшәага ӡыхьуп, аарцә иҟоу ҳзы шьаҭамырӡга аҭоурыхуп ҳәа азгәарҭон аӡыргара алахәылацәа. 187-ҩык Лыхнықыҭа иалҵны абри аус хәымга азыҳәаны иԥхьаркыз, рхыԥхьаӡара аҟынтә игьежьыз иҟазар 110-ҩык ҟагьежьызар ҟалап. Егьырҭ зегьы акьырҭрақәа ирҭагәаны, амцабз раҵаны ирблуан. Ишьны амшын аҿықәаҿы аԥслымӡ иларгон. Даҽа быжьба-ааба, жәба қыҭа ирзынаԥшуа рышәҟәқәагьы абра иҟоуп, иаҳбоит. Екатерина Бабиаԥҳа ибылшаз даара ирацәоуп. Макьана баԥхьаҟагьы быԥшуп. Аԥсуа иашҭа, аԥсуа игәара ашьақәырҭ. Лыхны ақыҭа ҳаибаркыра ҳуа захьиз, абиԥара ажәаӡ рыжәла идзыркыз. Жәынгьы ҿангьы ҳҭоурых ҳәарҭа аԥсуа иҭыԥ. Ҭауад тәарҭан, жәлар еизарҭан ҳбираҟ шьҭых. Агәалашәарақәа ыҟанаҵы ҳаргьы ҳаԥсы ҭазаауеит. Иҭабуп ашәҟәызы, иҭабуп харада хара зыдҵаз ҳабдуцәа рыхьӡ ариашаразы, лҳәеит Жанна Капашевиӡе-Барцыц. Наша семья была приговорена сразу, вся. И мужчины, и женщины, и дети. Моего папу и его брата спасло только то, что их бабушка из Москвы приехала и ночью увезла. Когда забирали сына Нестора Лакоба, пришли и за моим папой. Причина одна. Мой дед — молочный брат Нестора Лакоба. Его кормилицей была Шусна. И дед был начальником Совтранса Абхазии. Екатерина Бебиаԥҳа хьыӡҳәала ҭабуп ҳәа ралҳәеит лышәҟәқәа рҭыжьраҿы афинанстә цхыраара лызҭаз зегьы, илыдгылаз, илыцхраауаз, зџьабаа аду зегьы. Хыхь ишаҳҳәахьоу еиԥш, аҩбатәи ашәҟәы ианылеит быжь-қыҭак рҟынтәи арепрессиа иалаӡыз рҭоурыхқәа. Урҭ ахәҭақәа зегьы хаз-хазы ирызҩуп аԥхьажәақәа. Иҭабуп, идуӡӡан ҳәа шәасҳәар сҭахуп, ҳауаажәлар, ҳқыҭа иалҵыз аветеранцәа рыхьӡала, Кәтолтәи абжьаратәи ашкол арҵаҩцәа рыхьӡала, ҳауаажәлар, ҳауааԥсыра рыхьӡала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абас еиԥш иҟоу ашәҟәқәа ахьыҭшәыжьуа, избан акәзар, иахьа ҳҭоурых, ҳҭоурых беиа, Кәтолаа ҳҭоурых мацара акәым, Аԥсны аҭоурых абас иӡырганы, иԥшӡаны ажәлар иахьрылашәыртәу. Иџьабаауп, сара ибзиаӡаны издыруеит. Гәдоуҭа иҭыҵуаз араион газеҭ «Бзыԥ» 1984-тәи 85-тәи ашықәсқәа рзы Аҟәантәи илеиуаз автобус Гаграҟа ицоз дақәтәаны, нас шьапыла ақыҭа Жәандыԥшь ахы инаркны аҵыхәанӡа даналсуаз. Знык, ҩынтә-хынтә сара слыцын, издыруеит. Сара уи ақыҭа сзатәугьы усҟаара шьапыла салымсӡар ҟалап, лыԥхӡы нкаҭәо, абарҭ ақыҭақәа рҿы, абарҭ ашәҟәқәа раԥхьагьы, 40 шықәса раԥхьагьы абарҭ аҭоурых аидкыларазы лџьабаа. Аӡыргараҿы ирацәан ақәгыларақәа, уи алахәылацәа зегьы рцәаныррақәа еиԥшымызт. Арепрессиа зхьысыз рҭаацәа ираҳауаз хьаак рызцәырнагон, аха убри аан рыгәгьы ҭынчын, избанзар, ашәҟәы иануӡӡом, уи ҭоурыхуп, изызҳауа абиԥара ирдырларц ашықәс еиқәаҵәақәа ирылаӡыз рҭоурых. Это очень важно для этих людей и очень важно для молодого поколения такого рода материалы, потому что они позволяют, я думаю, чтобы наши молодые люди не повторили эту историю и не повторилась эта история. Поэтому, Екатерина Георгиевна, низкий вам поклон и большое спасибо за вашу работу. Абиԥара мыӡӡеит Анцәа имчала, Анцәа иџьшьаны. Иахьа абра ҳахьтәоу ус ибзианы еиҿкааны иҟоуп асцена. Абри рыԥсқәа зегьы абра иаҳхагьежьаауа, иаҳхаԥырԥыруа иҟоушәа убыс сгәы иабоит. Ҳазхылҵыз ҳмырԥхашьааит. Аԥсны амаҵ азызуз ракәын урҭ ауаа, ауаа нагақәа, ауаа бзиақәа ракәын. Сара сабду ишьҭра ҳәа инхаз сара аӡәзаҵәык соуп, ижәла зхоу иахьатәи аамҭазы. Дзакәызгьы ҭоурых ибзианы ианылҵеит Катерина, Анцәа инаҳәаша, иҭабуп идуӡӡан. Ианакәызаалакгьы аҭоурых зыҩуа ауаҩытәыҩса иоуп. Ауаҩытәыҩса инапы иҵыҵыз аҭоурых аԥарда еиқәаҵәала ирҵәахыз ахаҿсахьақәа аԥсра иаиааины, иахьа аԥсҭазаара ҿыц рызҭаз аҟаза ҳажәлар шәрылиааит. Шәара шәааԥсара амҽхак ҵауларалеи ҭбааралеи ҳәаақәак рыҭара уадаҩуп. Уи ԥсҭазаарак иҭагӡаны иузымшәо џьабаауп. Арепрессиақәа ирылаӡыз рҭоурых аҳәара даараӡа иуадаҩуп. Аԥхьаҩцәа ари атема рыбжьы ақәдыргеит асоциалтә даҟьақәа рҿы, аха иҟоуп џьоукы асалам шәҟәқәа аазышьҭуаз автор лахь. Убарҭ дыруаӡәкуп Софиа Ақаҩба. Лара лабду иаб иҭоурых анылеит иӡыргаз ашәҟәқәа руак. Шықәсык раԥхьа шәара иаҳзаашәышьҭит сабду иаб Муҭы Ақаҩба иҭоурых, Қаҩа рҭоурых, ианышәҵарц ишәҭаху шәышәҟәы аҿы. Ауха шаанӡа сызмыцәаӡеит, зыԥхьаз сазхәыцуан. Иӡыргаз аҩ-шәҟәык ашықәс еиқәаҵәақәа раан харада хара зыдҵаз инагӡаны риашара иасимволуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аԥсны ауаажәларратә палата афбатәи аԥхьара актәи еилатәара. Ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩыс ҩаԥхьа далхуп Гәли Кьычба. Лхаҭыԥуаас Витали Смыр, Александр Страничкин, Низам Хапат, Изольда Ҳагԥҳа. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура Аԥсны Пресс. Аконтрабандеи азин еилагарақәеи рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилаки аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҟәша иԥсоу аҳәааҿы арҩашьыгатә маҭәашьарқәа зҭаз амашьына ааныркылеит. Аексперт-криминалисттә центр аҟәша излашьақәнарӷәӷәаз ала, 617 грамм агероин ҭыргеит, уи адагьы амашьынаҿы ирыԥшааит нейронтин ҳәа изышьҭоу ахәшәгьы. Ари афактала аусҭҵаара хацыркуп, аинформациа аанацҳауеит Аԥсны аҳазалхратә еилакы асаит. Анаплакы Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи иҭнажьуа аҩқәа Шәача имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аицлабраҿы ахьтәы медалқәа ирыԥсахеит. Хәы-хкык ыҟоуп: Ашҭа лаша, Аҭауад Гәымсҭа ашҭа, Гәымсҭа ашҭа, Чагьам Лыхны. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи Instagram адаҟьаҿы. Хәажәкыра 39 рзы иазгәарҭоит амилаҭтә библиотека амш. Ари арыцхә инамаданы ҳкорреспондентцәа ҭааит ареспублика библиотека хада. Уи аусура аиҿкаашьеи аихьӡарақәеи ртәы еиҭалҳәоит ҳкорреспондент Фатима Гергиаԥҳа. Амилаҭ библиотека аԥхьарҭатә зал уанааҩнало, ашәҟәқәа рдунеи уагәыланахалоит, нас ишԥа, араҟа иҟоуп 60 нызқь инарзынаԥшуа еиуеиԥшым ажанрқәа рыла ашәҟәқәа. Аусзуҩцәа излазгәарҭо ала, мчыбжьык иалагӡан арахь иаҭаауа аԥхьаҩцәа рхыԥхьаӡара 150-ҩык, 200-к рҟынӡа инаӡоит. Дара ирыдыргало аматериалгьы рымоуп, шамахамзар, ирымам ашәҟәқәа ыҟаӡам. Амилаҭ библиотекаҿы иҟоуп аҟәшақәа жәба, дара зегьы иахәҭоу алитературатә жанрқәа рыла ихаҭәаауп. Аиҵбыратә биԥарақәа инадыркны аиҳабыратә биԥарақәа рҟынӡа абиблиотека иаҭаауа рхыԥхьаӡара маҷым. Ара иҟоуп аԥхьарҭатә зал аҿы итәаны аус зуа, иҟоуп ашәҟәқәа аҩныҟа иганы ирыԥхьо, иара убасгьы Аԥсны иаҭаауа асасцәа рзанааҭ аҭҵаарадырра иадҳәалазар, абжеиҳан аус ахьыруа амилаҭ библиотекаҿы ауп. Аԥсуа милаҭ библиотека аартын 1921 шықәса, хәажәкырамза 29 рзы. Раԥхьатәи абиблиотека аусзуҩцәа аус руан уалафахәыда. Шықәсык ашьҭахь ашәҟәы ҵәахырҭас иҟаҵан, анаҩс ақалақьтә библиотека астатус аиоуит. Аԥсуа милаҭ библиотека ҳәа ахьӡ ахҵан 1930 шықәса рзы. Иахьатәи аамҭазы амилаҭ библиотека аҭагылазаашьа бзиоуп. 2015 шықәса рзы ахыбраҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган, аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны. Абиблиотека ауадақәа лашоуп, ирҿыцуп ашәҟәы қәҵарҭақәа. Аԥхьарҭатә зал аҿы иқәгылоуп акомпиутерқәа. Аԥсуа милаҭ библиотека аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Иури Бжьаниа иазгәеиҭоит ааигәа ашәҟәқәа ҳамҭас ишрыҭаз. Адунеи аҟны иҟоу, значит, ауаҩы ихы ирхәо азанааҭқәа, абра ашәҟәқәа ҳамоуп, Асовет мчраан иҭыҵыз, ашьҭахь уажәы ааигәа иҭыҵыз ашәҟәқәа. Иашоуп, иахьатәи аамҭа азыҳәан ҩышықәса, хышықәса инеиҳаны зхыҵуа ашәҟәы, урысшәала иуҳәозар, устаревает ҳәа рҳәоит иахьатәи аамҭа азыҳәан абиблиотекарцәа, аха егьа ус иаҟазаргьы, ҳаргьы иҳалшо ала ҳҩызцәа ҳацырхырааны, Урыстәылатәи ҳколлегацәа ацхыраара ҳарҭоит, ашәҟәқәа ҳзаарҭиуеит ҳәа. Абиблиотека аусзуҩцәа иазгәарҭоит аԥхьарҭатә зал иаҭаауа шырацәаҩу, ашәҟәқәа аныҟала аԥхьаҩгьы дҟалоит, иҳәоит Иури Бжьаниа. Ҳара еиҳарак иаҳҭаауеит хыԥхьаӡара маҷымкәа ҳастудентцәа. Урҭ еиуеиԥшым ахырхарҭақәа, ну, ишдыру еиԥш, уа афакультетқәа рацәоуп ҳаԥсуа университет аҟны. Урҭ азанааҭқәа, убри иаҵанакуа азанааҭқәа рыла ара иаҳҭаауеит. Иҟоуп ашәҟәы мацара зхы иаузырхәо, ашәҟәы аҟынтәи аинформациа ауаҩы ихы ирхәо, иаҳа игәникылоит. Интернет мацарала зхы зырхәогьы ыҟоуп. Урҭ маҷӡам, хыԥхьаӡарала еиҳазар ҟалап, аха ус акәу, арс акәу, аиҩхархарҭа акы ус ауеит ара ҳбиблиотекаҟны, аҿар ҳара ианакәзаалакгьы иҳалоу, иҳамоу амч еилҵшәаны ацхыраара раҳҭоит, ашәҟәқәа раҳҭоит, агазеҭқәа, ажурналқәа. Иҳәатәуп абиблиотекаҿы иҟоу ашәҟәқәа рфонд зегьы акомпиутер ахь ишиаго. Абиблиотека аусзуҩцәа иазгәарҭоит уи рус акыр ишарманшәало, аха ишыҟоу аелектронтә версиа ахархәара зҭахым аԥхьаҩцәагьы. Абра иамоуп автор ила дуԥшаауама, ашәҟәы азаглавиала дуԥшаауама, инвентарный номерла дуԥшаауама, абри иқәургылоит. Нас абра иаауртуеит, дуԥшаауеит ашәҟәы, иҟазар ара иунарбоит, иааҳгоит, аԥхьаҩ иаҳҭоит, иара ихы иаирхәо. Ианааилак ара електронная версиа рыдаҳгалоит ашәҟәқәа анҳамам, аха ҳара ашәҟәы ҳҭахуп азыҳәан ауп арахь ҳзааз, ашәҟәоуп иаҳҭаху ҳәа ҳарҳәо. Абиблиотека аусзуҩ ашәҟәы бзиа ибозароуп, дзыԥхьахьоу рацәазароуп. Араҟа аусура нҵәаӡом, лҳәоит 30 шықәса инареиҳаны абиблиотекаҿы аус зухьоу Асида Лашәриаԥҳа. Ашәҟәқәа ишуҭаху урылаԥшуеит, ишуҭаху ухы иаурхәон, убри азыҳәан иаҳаракы абзиабара убыс исызцәырҵит. Изалсхи ҳәа сҳәогьы сҟамлаӡац. Амала иауҳәаҵәҟьозар, аусутә рацәоуп, ахаан аусутә амҵәаӡом. Абра аҿар анҳзааилак, аус зуа аҿар, ас ҳгәы иаанагаӡомызт, ҳара абиблиотекаҿы имариаз џьаҳшьон рҳәоит, даргьы иџьаршьоит аус аушьа анырбалак. Жәаҳәарада, аелектронтә шәҟәи унапаҿы еихышәшәо иуку ашәҟәи аиԥшымзаара рацәаны ирымоуп. Изыԥсоузеи иара иахылҵуа афҩы-хаагьы? Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, хәажәкыра 30 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, ашьхарахь ақәабаа сабаа. Уахынла 1-6, ҽынла 3-8 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ, џьаргьы ишәымган, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.